Djasabra 20 di yüni, tabatin un charla edukativo riba inklushon LGBTIQ plus na Boneiru. Renata Domacassé, sikólogo na MHC, a duna detaye riba un charla. Domacassé a splika ku e enkuentro aki tabatin e meta pa krea konsientisashon, destruí tabú i promové un ambiente di rèspèt den nos komunidat. E charla ta fungi komo un base pa duna informashon transparente i safe, pidiendo siudadanonan pa keda uní i habri pa frena diskriminashon. Mi a tene un charla ku ta bai tokante di desaroyo di bo identidat den un isla chikitu. Dus ki kon esaki ta bai? Mi a duna informashon kon hende ta desaroyá nan identidat, ku esaki ta bai semper huntu ku otro. Dus otro hende ta reflekshoná i reflehá riba bo i asina bo ta desaroyá ken bo ta. Bo ta sinti di paden ken bo ta, pero tambe e reakshon di otro hende tin hopi influensha riba esei. Anto esei m'a papia riba dje awe ki e kiko por pasa ora ku bo no tin hopi chèns pa hasi esaki i den un komunidat chikitu hopi bia no tin espasio pa ta anónimo. Dus tur hende ta ripará si bo ta un tiki diferente òf ku bo ta otro i muchanan ta siña for di trempan di hey mi mester pas den lokual tur hende ke i esaki ta stroba hopi bia den bo desaroyo di identidat. I no solamente pa e LGBTQ plus community, pero eigenlijk pa tur hende e ta difícil ora bo ta riba un isla, pasobra tin hopi pensamentu, hopi regla, hopi control social i esaki por stroba den bo desaroyo di bo identidat. I si bo identidat of kon bo ta sinti, ken bo ta, ta un tiki diferente, e ta bira extra ferfelu. Dus mi a duna informashon tambe kiko ta e konsekuensianan ku hende ta biba bou di hopi strès, ku bo ta haña mas chèns di desaroyá depreshon, ansiedat, trauma. Dus esakinan ta informashonnan ku mi a kompartí awe ku hendenan ku ta te. Nos ta haña hopi kaso di mucha, di adolesente i adulto ku ya ta sinti e konsekuensianan di esaki, ku bullying òf tambe di akseptashon, akseptashon den famia, akseptashon di nan mes, dus e konfushon di ken mi ta, di kon mi ta sinti asina aki, òf kon mi por ta ken mi ta, ora nan a bira mas grandi tin ora ku depreshon, anto ora bo papia bo ta ripara an ta pasobra e persona ta skonde ken e ta òf e no por ta ken e ke ta di bèrdat. Dus si nos tin bastante kaso si. Pa yega serka mi direktamente no ta fásil den sentido di ami komo persona, pero si bo ta sinti ku bo mester di ayudo di un sikólogo òf un hende pa skucha, bo por semper buska un karta di referensia via dòkter di kas pa MHC i nan nos ta sòru pa bo yega na e bon departamento i por ta serka mi personal. Gezaghebber John Soliano, ku tambe tabata presente na e charla tokante inklushon LGBTIQ plus, a enfatisá ku Pride Week ta un momento pa reflehá riba balornan ku ta konektá e komunidat. El a deklará ku tur hende meresé rèspèt i dignidat, independiente di nan orígen òf orientashon, ya ku esaki ta base di un sosiedat sólido i uní. Pa mi e siman di Pride un siman ku ta kòrda nos riba inklushon, riba ki sorto di komunidat nos ke ta. I apesar ku nos tin diferensia, nos por tin pensamentunan otro, nos ta bini di diferente background, diferente kultura, ta importante pa nos para ketu na lokual ku ta fundamental den nos komunidat. I lokual ta fundamental den nos komunidat ta ta rèspèt, dignidat i keda mira e otro komo ser humano. I si mi no si mi no ta di akuerdo ku sierto desaroyo, esei ta un derecho ku nos tur tin, pero esei no mester kondusí na eskluí sierto gruponan pa motibu di sierto pensamentunan. Esei mi ta e awe pa nos sera e siman di Pride i komo gezaghebber, komo tata di pueblo, ku mester krea unidat den e komunidat aki, krea inklusividat, mi ta haña importante pa mi duna e movishon di Pride ku ta representá e komunidat di LGBTQ plus, manera nan ta bisa, pa mi na tur hende mester tin espasio pa ta nan mes, desaroyá nan mes i desaroyá nan talentonan den un komunidat liber i sigur pa un i tur. No ta solamente un yamada di rèspèt, nos ta tin un presentashon awe meinta tambe di un sikólogo ortopedagógiko, Renata Domacassé. Kaminda e sifranan pa loke ta trata salú mental di e grupo aki ta alarmante i nos mester ta hopi kouteloso pa nos hóbennan. Intenshonnan pa kometé suisidio bou di hóbennan ku ta diferenshá den nan seksualidat i den nan den nan gender, identidat seksual, ta dos bia mas haltu i riba e tereno di transgender kuater bia mas haltu ku den e populashon general. Pues e no ta solamente pa nos tin rèspèt, pero pa nos komprondé ku ora nos oprimí i no duna espasio i no duna e siguridat na nos hóbennan, na sierto gruponan di hende, ku nos ta krea desasternan médiko, kondishon mental, kondishon físiko di sierto hendenan. I e no ta fásil. E no ta fásil, pero mi ke hasi un yamada pa nos sali for di nos balornan ku nos tin, pasobra nos ta papia di nos balor, di ken nos ta komo boneriano, i komo boneriano un di nos balornan prinsipal ta ku nos ta respetá otro. I na momento ku nos tin rèspèt pa otro, esei ta no tin diferensha den kua grupo bo ta pertenesé, mi ta respetá bo komo hende. I esei pa mi ta hopi hopi importante, pasobra ta for di e punto di salida ei, for di e fundeshi ei, nos por konstruí un komunidat kaminda nos tin un koheshon soshal ku ta hasi nos fuerte komo komunidat i ku nos ta biba e balor di rèspèt tur momentu i bou di tur sirkunstansia.